Hola, ¿qué tal, compañero? Los saluda su amigo Charlie. En esta ocasión vamos a revisar una Dodge Ram 2012, la cual presenta una falla en el motor. Vamos a pasar ahorita a hacer un escaneo de todos los módulos, en especial el de motor, para ver qué códigos encontramos, qué nos encontramos arriba del vehículo. Nos dice voy a hacer una pausa para quitarle el flash al celular y ahorita regresamos. Hemos regresado, vamos a hacer una prueba rápida. Para ver qué encontramos. En realidad ya lo había escaneado, ya tengo un informe, guardé un informe de los códigos. Quiero ver ahorita ver cuáles códigos son los que se mantienen. Vamos a hacer una pequeña pausa para no estar esperando ahí todo este tiempo. Ya estamos aquí en el módulo de control del tren motriz, el cual nos está presentando sus tres códigos. Falla de encendido de cilindro 3, circuito secundario de bobina de encendido 3, ionización insuficiente. Ese código también estos dos me los marcó en el reporte que tengo ahí. Y también me estaba marcando el cilindro 7. Voy a entrar a que vean el informe que hice antes de salir de aquí. Vamos a entrar acá, perfil, a mis informes. Este informe aquí tengo un informe. Pues está marcando circuito secundario de bobina de encendido 1, el 7 y el 3. Está marcando como si se perdiera la señal de las bobinas. Vamos a revisar. Vamos a pasar hacia adelante para ver. Vamos a ponerlo en pausa. Te regresamos. Estamos aquí en la base de datos del Mitchell para ver el orden de encendido y la identificación de cilindros. Nos dice que el 1, viéndolo de frente, es el del lado derecho, y así es 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, entonces ahorita vamos a localizar en el motor. Nos está marcando el 1, el 3 y el 7, que son del mismo lado. Ahorita vamos a observar si realmente se pierde la señal del secundario o sean las bobinas las que no funcionan. Tenemos encendido el vehículo y hemos puesto para checar la señal. También con este puede checar la señal del inyector. Al igual podemos checarla con un LED, con un osciloscopio. Estamos viendo que no tenemos fluctuaciones en el 1.
a observar si tenemos las pulsaciones. Como pueden ver, no tenemos pulsación, no hay, tenemos voltaje. Ya hicimos la prueba con el LED. También con el noise, con este también ya hicimos la prueba y vimos que no hay pulso. Vamos a hacer la prueba también con el osciloscopio. Vamos a ver si lo hacemos también con el osciloscopio, si es necesario, pero aquí ahorita no tenemos pulsación en el 1. Vamos a ver el 3. Vamos a ver si es cierto. No hay, sí, ahí es una falla, no toma la falla. Si tenemos. Ok, vamos a hacer la prueba con las bobinas conectadas. Vamos a probar por la parte de atrás voltaje y la señal. Como pueden ver, ahorita sí tenemos pulsaciones. El 1. A ver este. También hay. Caray. Ok, ahí está. No se corta. Parece que estábamos haciendo mala prueba. Este vehículo, a la hora de desconectar la computadora, corta la señal para que no siga trabajando. Okay, entonces aquí estamos viendo este. Vamos a ver otra vez el 1. Trabajando con 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acaba el 7. Con estas dos pruebas es como que vamos a Vamos a hacer la prueba también con este, un probador inductivo. Miren, vean. Para acá.
faltar una, pero ya no alcanzo. Pero la última no la está marcando, que es la 8. Está marcando la 1, la 3 y la 7. Están trabajando. Hemos puesto ese sismómetro aquí, señores, probador de chispa. Si se alcanza a ver bien. Tenemos rato con la camioneta prendida y no pierde la chispa. Lo que vamos a hacer es marcarle al colega que nos ha enviado esta camioneta para acá, para ver si estuvo desconectando las bobinas, si estuvo haciendo la prueba como yo la hice al principio. Por eso le marcó esos códigos, que es lo más seguro. Entonces ahorita hemos también ya checado las bobinas con el sismómetro. Vemos que están bien, o sea, el problema no viene por ahí. Él me la mandó por esos códigos que dio. Pero el problema no es este. Por ahí comenta que cuando me marcó hace rato que se daban unos pequeños jaloneos. Por eso quería que revisaran las bobinas, porque le había dado esos códigos. Pero no, estamos viendo que esto no es el problema. Vamos a hacer una llamada a ver qué nos comenta. Aquí otra forma de probar la bobina. Ahí juzga usted cuál es la ideal. Pero estamos viendo que en realidad no se corta el pulso de bobina. Esto lo vamos a probar en la 3. Vamos a ver en la 3. Sacarlo nuevamente con este. No me han dicho. Vamos a hacer una pausa para apagar el vehículo. Y probar la 3. Estamos probando la bobina 3. Vamos a marcarle al colega para que nos diga qué pruebas hizo él. Y ahorita regresamos. Ya hemos hablado ahí con el colega, lo cual nos dice que el problema del vehículo por el cual se lo llevaron es que presenta un jaloneo. Pero ese jaloneo es ya cuando el vehículo está caliente. Entonces él hizo las pruebas de bobina como yo lo hice al principio del video, lo cual vimos que es erróneo. Así no se debe de probar. Entonces por eso le generó esos códigos. Fueron provocados esos códigos. En realidad esos códigos no deberían de estar ahí. Ese no es el problema. Hemos borrado ya todos los códigos. Ahorita vamos a ver si nos marca algún código. Vamos a escanear, ver qué códigos hay. Si no marca ninguno, vamos a
manejar el vehículo. Vamos a entregar el vehículo para que lo vuelvan a manejar, para revisar realmente cuáles son los códigos que está generando. Aquí terminaremos este video. Si nos vuelven a traer el vehículo, vamos a hacer la parte 2. Esperamos que sí nos lo traigan. Si no, nada más nos vamos a quedar con esta parte del video. Espero que les haya gustado. Pueden comentar. Esto sería todo. Hasta la próxima. Los saluda su amigo Charlie.